Roboti urutoso imeye constituency ya Kitutu cha Chenotase omochumbe bwa bunge eyo Japhet Nyakundi rigoro anyarete kobaga gosiora abene kerwanero kyomupira gose chigosori cyomupira bwengo yechira chikoba chikwene kyabuna chenyere koba chigosira abasai anane chingaki echicho motimo koga ukwana nigo omobunge oya tebete ine nchire yamoyo kwene kyabuna ebiegwa ime constituency yo ibenyere koba bigosirwa senchira yo boikeranu ritko ligoro boigo niganyalete koba kwena nagati yabo chi uniform na boigo emepiri iri achikoba kwene kiwa buna yanyale koba gutume kwa chingaki chia chigosori echio incheta giteba swegeti bakomupira na rero naina nire chi uniform naina nire emepira naina nire chi pump naina nire chi socks esenge nchota geta abana baito bakomupira mbachigosoa amangane changa usamangana amaryobo usebintu binde nimaite bone gatusiegete chi school abana baito no bareisika abayibori tigatorenda abana baito esengenza abana bwa barayi bamambya eyore buya gosere bobe